Buz yağıyor, buz. Oh. Karlar erimemiş daha. Vallahi hala kalmış. Şöyle çok güzel. Bence de. Küçük oraya. Büyük buraya. Bu büyük. Tamam. Tamam, süper. Dümdüz yer. Evet evet, fena değil. At. At at. Hop. Hop. Çok güzel. Hop. Hoppa. Çok ıslandın ya. Çok yağdı. Sırılsıklam olmuş. Ha, güzel ıslandı.
Lan dolu yağıyor ya. Buz yağıyor, buz. Oh. Vallahi buz yağıyor ya. Şuna Aynen bak. şaka gibi. Donduk. Oo, yeni takımlar gelmiş. Evet. Neler gelmiş kız? Çok güzel şeyler. Vay. Oo, tabaklar müthiş. Müthiş. Vay be. Üf. Harikaymış ya bunlar. Kuzu çok güzel Çok desenleri iyi. değil mi? Evet. Vallahi ben de bayıldım ya. Müthiş olmuş. Hadi yerleştirelim. Bir kar yağıyor, bir yağmur yağıyor. Evet çok güzel yağdı ama. Evet. Yardım edeyim mi? Evet. Tamam. Süper. Yerleri beyazlatmaya başladı. Evet. Sabah var ya bembeyaz uyanabiliriz. Gerçekten mi? Nisan ayının sonunda inanılmaz. Gerçekten Nisan ayının sonu. Sönmez değil mi bu?
Buz sönmez mi bir şeyde karda? Öyle mi? Ha? İyi. Aynen. Yanar. O zaman hazırlayayım ben yemeği. Aynen. Ay, Oo, inanılmaz. soğuk kız. Vallahi acayip soğuk.
Ay göremiyorum. Açar mısın? Açtım. Heh. Oh. Neredesin? Şurada. Heh. İyi mi yeri? Biraz tam ortaya getir. Tamam. Heh. Bence olmuştur. Olmuştur artık. Oo. Oo, müthiş. Biraz kaşarları yanmış ama. Olsun. Çok uğraştık ama değdi ha. Altı da yanmamış. Kaşarları yanmış. Bu kaşarları mı? Hı. Siyah olan. Çok güzel. Müthiş. Baksana altına. Hiçbir şey yok. Evet. Eline sağlık ya. Afiyet olsun canım seninle. Vallahi çok güzel. Gel de bir boynunun ölçüsünü alayım şöyle. Haydi ya. Tabii canım. Tamam. Kabul. Hangisini alıyorsun? Sence? Bence siyahlar. Oo. Altı bir. O zaman şu 6. Şu da 1. Ay işkence. Şu 2. Şu 6. Sen nereye gidiyorsun? Hayırdır ya? Al bakayım şu. Hop. Şu 5. Of. Tabii canım. Al sen bakayım bunlara. O zaman al şu da 2 olsun. Hop. Evet. Hop. Geçmiş olsun sarışım. 3-3'le böyle Mars olursun işte. Ya. Hiç hoş Ben değildi. sana dedim. Al bakalım. Yatalım mı? Yatalım. Haydi bakalım. Güzel oyundu be. Sana göre güzeldi. Oh be. Hadi iyi geceler ya. İyi geceler canım.
Bayağı yağmış gece, kaplamış her yeri, baksana. Vallahi inanılmaz ya. Şu anda da bir şey yağıyor. Atıştırıyor ufak ufak. Oo. Ne oluyor ya? Felaket dolu yağıyor. Allah Allah. Biraz çok mu olmuş? Yo bence çok iyi. Aşırı fazla. Buzlarımız eriyor. Yağ eriyor zaten.
Durmuyor. Hmm, Gece iyi don olmuş ama. evet. Ha. Portakallı mı? Hı hı. Aa, Sevdin mi? portakal yiyormuşum gibi. İçinde çok baskın tat var. Abi. Zeytinle alakası yok. Çok güzelmiş ama. Ne kadar çok yapmışım Bu kuşlar ama. kuşlara. Ha bunda. Ben tamamım ya. Ellerine sağlık. Afiyet olsun. Ay. Sıkıntı yok. Bu kuş seslerini ne kadar özlemişim ki. Bahar diyeceğim ama bu nasıl bahar? Evet. Evet. Hadi Haydi bakalım. bakalım.